la derrota tiene algo positivo. Nunca es definitiva. En cambio, la victoria tiene algo negativo. Jamás es definitiva. José Saramago. Ni siquiera un Dios puede cambiar en derrota la victoria de quien se ha vencido a sí mismo. Buda. Dios, creador del universo y Padre celestial, con la intercesión de la Inmaculada Virgen María, Jesucristo y el Espíritu Santo, te ruego escuches esta oración y des favorable solución a mi petición. Te solicito, Dios bendito, otorgues tu infinita misericordia a este hijo tuyo, que no logra la victoria que necesita. Asísteme, Padre, a obtener dicha victoria, que mi corazón tanto ansía. Aleja de mí toda tentación que Satanás pretenda poner como obstáculo en el camino, que me lleva a la victoria de mis ansiados deseos. Permíteme la gracia de reconocer dichos engaños y evitarlos con sabiduría y determinación. Defiende mi alma de la agresión de cualquier enemigo, ya sea terrenal o espiritual. Aleja su odio y envidias. Crea con tu sagrado manto un escudo a mi alrededor para repeler la oscuridad que pueda frenar mis logros. Dios Santísimo, ayúdame a salir victorioso en toda batalla. Descubre a todos mis enemigos, conocidos y desconocidos, para que al notarlos, tenga la oportunidad de defenderme. Te ruego nunca me abandones, pues yo jamás abandonaré mi fe en ti. Seguiré siempre tus deseos y designios. Respetaré también cuando decidas que algo no es para mí, y me arrepentiré de corazón cuando equivoque el rumbo. Protege así también a mi familia, tanto de sangre como a todos mis demás hermanos. Sé justo y misericordioso, como siempre lo has sido. Bríndales la oportunidad de rectificar, pero no la de afectar y lastimar. Sé que me asistirás y darás adecuada solución a mis penas, así como sé que mi amor por ti es real, al igual que sé que tu amor por mí también lo es. Amén. No es vencido, sino el que cree serlo. Fernando de Rojas. Avergüénzate de morir antes de haber conseguido alguna victoria para la humanidad. Horace Mann. Otros videos que te pueden interesar. Sígueme en mis redes.